your home of latest entertainment updates, celebrity news and lifestyle, politics and 247 news updates. Welcome to Mr. Legit Gossiper. Hold on, hold on. Omo guys, no be small matter. Omo, Burna Boy don come again. Omo, Burna Boy don come for Davido and that Wizkid matter wey trend on Twitter. Omo, remember say just some weeks ago, Wizkid just wake up on the wrong side of the bed and started blasting Davido for no reason. Omo, we were all expecting make Burna Boy react to this whole saga, but Burna Boy no just talk. But Burna Boy don use today come for live videos talk say if him begin talk now, everybody go start dey complain say Odogwu don insult them. Say na why he no wan talk since. But omo, you know say Burna Boy get bad mouth. So make dem just dey thank God say Burna Boy no talk. Burna Boy just busy eating him spaghetti. Omo, let's say this spaghetti too sweet. He just use this spaghetti and dey pepper him haters. Guys, go and tell me wetin una think. I play the rest of the video for una to watch. And please don't forget to like, subscribe, and turn on bell notifications. As always, your boy Mr. Legit Gossiper. Peace out. Everybody want make I talk, make I talk. If I talk now, people go begin cry. Be careful what you wish for.